Amaphulo njengala ngamaphulo efuneka sigxile kuwo kwaye sizinze siqokelele yonke imali esinayo ukunika amathuba ingakumbi abantu abatsha abafuna ukusincedisa kwezolimo. Ukuvezwa kokutya kubalulekile kuba abantu abaninzi baxhomekeke ukuba bafumane ukutya. Eliphondo lelinye lalo maphondo anomhlaba anothi achume aveze ukutya. Imali karhulumente efakwa kweliphondo inkulu kakhulu. Ngonyaka sifumana imali eqabeleyo ku-30 billion enikwa abantu kulento ye-social security grant, i-grant esizibonayo. Imali yokutya leyo inika abantu mabazondle emizini yabo, sisibonelelo sikarhulumente. Xa kungekho kutya, kungaveliswa kutya, laa mali ihamba yonke indawo. Kanti befana uba xa ifika apha, ichithwa kwalapha. Sonke siyazondla, sineegadi zethu, siyalima, sivelisa imifuno, sivelisa umbona, nayo yonke into nothi ikwazi ukunenza abantu bangadingi kutya. Sibonile imeko yokutya ukunqongophala kwayo ehlabathini ngenxa yemeko eyenzekayo e-Ukraine naseRussia.